Juju aro patturu turu bekkunore. Karbi Anglongot agonde Chakma bab-bei ma-bonun. Goto hoyek bojor oitte tara Assam sorkaro idu aro Karbi Anglong Autonomous Council-o idu sidi lega-legi gotton. Patta aro bibinno suk subide pebatte. Sroddheyo Priyopal Bhante guidance-e. Goto 21 tarik April mas 2022 salot tara Karbi Anglong Autonomous Council-o idu dega gocchondoi. Sidiyeni hobor lobatte. Ejo sei salen sei poidene tara hi hoyon. Iyettun Bollongparottun ecchei Karbi Anglong Autonomous Council-o idu. Te ama je agedi ami gocchei hamani sini ebo pori age. Te senotte ami council-o idu ecchei. Te tara hi hi gocchon sini kalat guribatte ecchei. Te aro se loge ami Chief Executive Member bore aro Executive Member Revenue Department aro Principal Secretary Karbi Anglong Autonomous Council-o idu ami sini aro reminder dei aro sini lekke lege loge ekkunu di dui. Ami iyot tinjon agi, sejjon agi. Te iyot hi hoide amar hodokkani hoda. Te ami aro bekkune milinei judi ei hamani aro dole dale guri pari, hi hoide